Iwat watak naman sangaj mauran Paul. Akas ko sayang men Philippi ko. Okay, nan Philippians 2 o Philippians 4. Nan Philippi riyaw, irachikichik isa kwano, tana, hold firmly to the word of life. Chalang kolokol chang, koleti, masanen kamor, the masanen more. On the day of Christ's return, so emela lang kichail me Christ pang kochto. Kita na niran me Christ pang purato. I will be proud that I did not run the race in vain, and that my work was not useless. Tana I abanan kupapol te I mapamperan. Melalo mauran Paul. Pueki a socha changachang mal. Te atatok sucha olamal. Amen. Aramia confidence. Mia sangan kakane ure. Confidence re. Likiliki ure. Kaparapar ure. Me kakosayake. Yata no makenen. I karapana kakosaya. On the day of Christ's return, ran mo Christ pan kochto wapana sa matatak sucha olamal po kita kolokol masanan coach rea. Okay, tana hold firmly to the word of life. Kaya ria chapuko kicha en kolokol masanan coach mawya mamorte masanan komor. Kicha kolokol hold firmly to the word of life, atana. Then, ay so Christ pang purato. Or kicha kolokol masanan coach, pwe kini ay so Christ pang purato, kicha panale, kachimpan te kicha panasa, ma acha, yewang kauno, rong masanan coach, esucha wala mal. Hallelujah. Amen. So imen en karachi kamu yung ngay ranwach. Imen en karachi yukan pilata kelail. Pilata kelail. Sangan rong ngil chocho kapan rong. Kapan rong mepang kasayangukan teyer rong. Mepantis karachi yukan taway ma likam chor. Mepampilin taway ma sangan kasay koy. Aramas panintaway men tiskarachiyuk men kalwacha amor men kawuyukti. Abu panintaway me amor kay teken more na aramas cheyo. Ay more. Okay? So, ikarapan ay more ipilpilata may pangwiya lalapachang coach. So, chakalukila. Okay? Ay more piltipan tuwecha karusia. Kechal koros kan yata tip, kechal koros kan sopngala. Ipilata may suchapan puyak sang, ipilata may suchapan sopay sang kaunoy, suchapan pulikiti, ipilfail pak chocho, iwasa may pantiarya kamor, iwasa me, iyasa, me, ischokil kilanga cha maur na insawach maingko. Maur, me pachapach, maur sauchuk, mawia inaw yo ang kachayl. Okay, so chay ter kalang tiyang acha ay sawach. Ap kachayl ko na pata chayl maur, pil ko na pata ni chay sarikan, kalang wang maur maur kapay, makokoto. Hallelujah. Amen. Imang chaylan kelail, ipakare chay kelail chayl pat pasang, kachayl kilang ata, tama wiwiyawi, ang kachayl ran pukach, na sampa, o shelter blind, shelter maskun. Shelter maskun po maskun te nganen kango tiyak lapalap. Nganen sukaw chi, makan pon chel pananiki, apan lelain sokapan pururta puant. Hallelujah. Kay mo yung kakun matawa maramas kan wiya kam kamasakuk.
matawa me patangkan no nuk. Puekan kain sen suatila teken sair convicta kain sen suatila na newe mongyong kay teken intention mo. Ap masanan coach makasampal may man kakela kaken kichail. Chailan kona pata chail more. Chay susupayi sang laut koy makukuto makchail ba maskun ni palingen kichail ban sukaw chimech. O chay ban yang puinin naramas masuchaw na pata. A chay ko na pata match kichay kapingki mia preparation mia time ko yang kichay may paninta somaw coronavirus kota kiyang ramas chocho and sopa yang kauno lukwar yang kauno ko na pata rail more. Okay, repentant kak mia kalulan kak mia. Aria kichay ter so kauchi maka klang things getting back magchay matmatawa man normal ang yay kamelala magchay chipang prampra lang normal magchay lasaw. Why? Kichay miminan time and prophecy chay miminan na son kokop song kakorusya pan wiyawi mon karay sa pan kochto pilsong laut chocho ma suat sang magchail kilkilang match pilpan wiyawi. Okay? Song laut chocho maka kaniyang yew tang te rongorong prophecy kokopkan mawiwiyawi sang ren railo lan Koht sang men choose sang men wasachikan. Okay? Mepil kau na patakaw kau na kinkichail nan ran koros nan live kati so kauchi yay pakpakrem. May sanga chiman irampu kriyaway nanan encourage yay more awiya masanan coach me urge tuacha kapir nanay mongyong nanay more. Okay, the urgency magchelter mamayr kachelter so kauchi ap kachailan hold firmly kolokol chang masanan mamor kolokol chang Christ rechail maur makapilata ranach iyay kapakapi yay pakpakrem kater so paisang. Okay, kolokol maur watch pilata kokowe pues kita soon and very soon kowa mapanala kapaipan tama kapilata. Hallelujah. Karyaw ni rampok kosang nan praise the Lord. Okay, kosang nan Phillipians pilnampukan Pilipaicha iralaut silu. Okay, nakapaninta me pa iwa iralaut silu irachikichik Isak tayo tana. I press on to reach the end of the race and receive the heavenly prize for which God, through Christ, is calling us. Okay? Pilpal makaskasay mga kanin na ang men Pilipay ko. I press on to reach the end of the race. Pawatakang tiyan ang pukan lokayang Pompeya. Ang pukan Pilipay. Menko race yote changa chang yo makchaw ya mimilale ye changa chang ki more pach ma kichamen yang aniki te so kini ya chapan so ki ran ki ni sampawach o pillel more memis muren achapang masalta sang pon sampawach. Hallelujah. Okay, iralaut silu irachikichika Isak tayo. Ari ikin wanawanga cha ni imwi poyen kakaleti kisakiso. Yay pekaran coach sangren Christ Jesus ang nimoran bawa. Okay, yay pekareo sangren coach through Christ Jesus. Imakareta komorla acha komorla through Christ Jesus.
So ni sakpayo wano ima lima mele lima mor. So cha makakulang rin sama maso cha i. At cha kamor so cha kakligi sang Jesus Christ. Makom kamelele te so ang ya ime kamelele pweki ime masan ng coach masani. Praise the Lord. Kapanga coach. Glory Jesus. So may sanga chits awiyacha amen. Short encouragement. Ime wiyawat watak. En kakela ka ay more. Ay meneu kiyang kicha. Kicha ter. So kao chilanan more watch. Lang kapanga coach po kao na wiya song church o song loud. Makompil ka melele te so. Iyay kapakap. Makamuyo ngayon en richita. Palingan niya, richita porin masacha, richita salangacha, acha mongyong pagchang kakilangata makauno kachin wiwiya. Aramas chocho mamaw la sang nanarail somaw. Kay kakakpil tota, kilang, ksin mo pulapul, chocho, katkatete, tamak rice, wiyang arail more. Instant healing. Kapanga coach, maula, somaw maula, right away. Pwede coach manaman. Kauno kalangan, kauno limpa, kauno men wiya song laut na child more. Apang wiya cha ang railakan, mapilata, mamuita angi. When it comes to, ang sabi kong kotong, amanaman, personally, the child, kay coach kintatak, re naman, wak pasang pwede tipentang, yawan menen tatangkan kami. Okay? He will not do beyond tama ka may tata. Ima puksaraw masa ni kitama ka may tata ni sampa pilpang may ren kauno nan lang. Tama ka irati pilpang ni rairti. Ari tama ka may tangi the measurement sa song one makam kiyang ipil one me kauno aksesang. Amen. So ipakarecha acha mor kicha kiyangi unsak kicha moitangi unsak kicha pilatai kicha kotongi te panga kita run this race kate panga ta changa changki amposan kate panga kita memor kate panga kita watawat kapakap okay ewang kauno kate panga kita pwe ki soon and very soon ay so matang kachingpa rea ebang koyang kamoy. Upil kahit yung kachingpa makapanaw yaw ko lal nan lang kapala. Ima puksaraw masa ni kama. Songkan mawiyawin ni sampa. Epil en wiyawin ni sampa tuwecha akan wiyawin nan lang. Kakaker mamawar kamawaran tama kan wiyawin nan lang. En wiyawin rem ni sampa. Kakaker mamawar kamawaran manaman. Mamawar kamawaran kapay. Mamor ka mamoran peran, pepol. Mamor ka mamoran maula. Kasya na nawiyolan nan lang po kanala song komen ko. Te awiyo Christ kach to po kanala. Kakaker mamor ka po makamay tata kamelala kiyang kauno. And wiyaw ni sampa reo abang wiyawi. Hallelujah. Amen. Kapanga coach. Kay ipareparan kay may sangach ni Abel ayoy uyarong testimony terin testimony main ko katete tama Christ wiya nanarail more okay na youth pilkaping kiyang youth kan pong nanach fellowship in Zoom ren youth kan ikaping ki pilman kasaleta cha melelo pain irail mana kapulopul pain kapulopul makon. Okay, aman sarapin, makapiltautak lang, terong katete, Cheneva, te Senepa. Okay, makoma, miminan koma, recover, Christ, niya so may likwar yung Christ, ran wacha kel lail, makabangkilang kasya pa matawa. Pwede 1 week in koma. Ap Christ, kelapan kauno, purang sawasa. Kapingkiyang coach katete marakananiki. Amen.
So ipakre kachel ter salapochla, kachel ter ruti, kachel ter wawaila, ap kachel pilata, makachel pan run this race, kachel pilpan changa changki, changa chang watch, acha poson, acha kamele la kauno, acha pilata kauno, masucha me coach pan kawu kachati. Ipalintawe meman makin tiskarachiyok, meman makin uwangok, meman makin matawa maka likilikam. Ipalintawe aramaso suchapan yangu kumon kauno o alakateikpan pengkowa. Ay po suchapan yang ya umon kauno. Ngoy pan penumon Christ. Naisarikan Ryan ni Shirley pan penumon Christ. Ay po pan penumon Christ. So tama mara, tama utang kasampal. Am relationship ang coach, ay relationship ang coach. Yawas ay more wiya kaskasina niya. Ibamping katenki penay more. O tamak chapang katenki. The judgment based on song karusya, mumana chama more po sampa. Ikate ko pang kosang na mo. Tami wiyang kisakis watch. Tami wiyang Poland Christ. Niyay mamor po sampa. Tami wiyang Mahsen and Koht sangkan koros me kauno kachin moitang ya. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. So iyay kapakap may sangkapwach. Makichan kotong kauno moitang ko chunsak. Po one makamoitang iwan makoch pantatangki. Coach manaman. Rong mawaleti. Coach man makakong song korusya. Coach kapikata sampa. Kapikata lang auta pa korusya. Lalkichay la ramas. Ikichay makayong wiyak kapikapik. Kasampal ren kauno. May long to have relationship with us. Okay? Menan ka relationship ang kichay. Menewang kichay. Kacayal makayong wiya makasampal ren kauno. O coach kakong song korusya. Ma kasucha moitang unsa ka na more. Makasucha moitang kray sa more. An coach atatak sucha pilpan wiyawi na more nita makakasik po. Tama ka moitang iwan mapantatangki. Coach socha kasap ngela sa palmamasan. Akiyang ukpong. Akiyang yapong. Socha kak 2 more 10 tami moitang. Okay? So ipakikichan kelail. Kichan kelail. Kichan lalapwach. Moitang iunsak. Pagchan kilang tatakan kauno apang wiyawi. Manamanan coach unsak. Apang wiyawi na nachamor. Niya chabang kiyang unsak na chamor. Kapilpan experience kilang song laut mo coach pang uyan na namor. Praise the Lord. Hallelujah. Kapanga coach. Okay, kapangkiyang kauno po ki coach. I coach aman melimbak. I coach aman melalapwach. I coach en kapay. Arya kachatercha asa. Kay maka yang rong tagakapil purala ko rong kilang tuan achal poson the process of our faith. Okay, so chamimi chan katete pagchakak ko saya kachakak pilata kamelele kachakak yang mata-matawa kachakak yang paki api panintawe me ay so me acha mokitki wiyaw yang milale iya chabang kelangapan tatak. Kachabang kelang acha poson tamak chaka meleleo apa miyawa. Kay bwe ku poson neo mesocha wiya yang pachang awiya poson melayo. Kom kelail iyay kapakap riyay kampakapay tapil papa nono kay makarong-rong
bil yang yan ki chan so mawang kapakap may sangach ayay kapakap iyay pakpakan kelail prowe watak masanan coach rong masanan coach pacha rongorong pangkakairata cha poson amen pangkakakela kay kicha o ay so makabil watawat ngilaut pakan kak pilpen rong so makawatak aka rong so watawat kapakap rongorong masanan coach o iyay pakpak kachan moitang kau na unsak pakchan kelang pil unsakan tatakan coach na nachamor kater matawa me socha mia coach me coach mia coach me socha kak ren kau no sang koros kak ako me pananane moitata ko me pananane rechingata same thing iminta coach kakuya sang koros ap lela mor ni ay so makas chingata mor kan moitang Christ na mor. God is not a God of force. As chukak force yang ukan wiya. Elaw lel ran me pati isang nanawam Pilipilo na mongyong makalukwar yang o inta. Ya chingoy irichingang kamuyay mor kamuyang kachlong o wiyala isang kamor. Irano me kauno aksesang amor. Okay? Ay so makasaik moitang kasyo moitang kaunas chukak forces way in. Iyo magchana sa kocha man magchapapa. Kaya waksang chapel. Achay munchichi setan. Menasone saki tang chalme. Librapo kung koto po ang kamela kawela prapala. Ekin waway seli chachakuk. Chachakya. Ekis chak sintoro pen apang kawela. Ekotakataki kamo yung ngayon kan mela. Imo mo setan mo. Achay munchichi. Okay? Kauno'y panintayang ukma. Kauno coach. I-coach man me. Patient. Kana nga mayang kicha. Kicha kakocha. Mela bangkoy magchay na nang wiyata mor suwat koy daw. Mamorin tip. At miya ka na nga ma. Rena cha kauna cha papa manage. Kolokol kicha. Muitang kicha kichaan mamor. Lel chance makicha lukwariangi. So iyay kapakap may sangaj. Lukwariangi. Kiyangi ang mor. Richingata ang mor. Pagkaunong kakuya me coach laut na ng mor. Kan kilang tama ka men wiyawi. Tama ka pakpak. Tama ka kamelele. Okay? Mepang wiyawi. Kauna pang wiyang ang mor makarechingangi. Masucha me coach ka wiya. Kauna pilpan sucha wiya me coach. Praise the Lord. Tanasiki first the kingdom of God and His righteousness. Okay? Kichail men rapak mas wain coach o tame kachin kupurki asang chikan korasapang coach kiyang kichail. Anis pukaw mo mepan anano yawi kamuyongay. Kichame pang wiya chaka kayon kak. Kichapang kilang kaw na pang wiya sangkan koros likisang. Chashpanaw yawi cha coach pang wiya me coach lao kichaw ya me coach. Kichame pang pilata, kichame pang pungkila, kichame pang kamelele, kichame pang tatangkia chaposon, kichame pang lukwari, kichame pang nintayang yech, kom wiya mech, kauna pang wiya na chamor, pwe kitak chamoitang and wiya na chamor. Kapunga coach. So iyay kapakap, kom coach way ni pepol. Nan maray nan ranwach, ni konop, ta kompil rain sarawi, ipakakamu yang kelail. Puraway watak ng Pilipay riyaw, opil ng Pilipay silu. Okay, makapil kakwatakalan ng Pilipay, yeo kola, kanakela. Kampil kalang chernin, Paul, dami pilan karachikan kichail. Kichailan pilataw wiya, niya chail pantana, kichailanan ki have the attitude of Christ. Euran kachapan chiwang Christ, my ko. Praise the Lord. Kapanga coach. So kalangan ng kami mayang yaan kaya so mawang kapakato kapanga cha kauno may sangach. Kauno coach ang kaching kapay komita
o kamu an kepepol ren Christ nan maray nan ranwach. Kalangan ang kamu meng sa may coach, kalangan kapingkiyang kamu melel, kich karusya mepil, an kiyan sa umao pasan kakiupa na. Kapinga maramu kalangan may sangwach. May sang te sawas te ni sauchik Lord, so chilipilipili awasama naman miya, ikalangan kiyang kamu kasantin kapay, limpak manaman, kapolo may sam, mepain kamu kachkiyang manaman kich. Kalangan kiyang kamu pil makapantipa chakano may sam. Niyan sa koros misuyata sopung, sa tipan mo yo may sam, sa pay kong kamu kasopung ela kupuramoy, ranwach Lord ti walianti kich koros. Pona san chamu yo may sam, makarati Lord po en wiya lapo pantipa chakan. Ipukatang kamu yach more may sangwach. Lord tiyay kapakapak mangke Lord ach more once again. Pak chocho mang kaon masapilkan limiti kamu yo Father. Pak chocho mang sa matawa makamkin su chakakong. Pak chocho pay kasal mi minanach more. Mang sam su chakamelala mi minanach more. Taut pak chocho mang sam. Mang sangwach Lord ipukatang kamu yay more. Kabingkiyang kamu kich karusia Lord mepil rongorong. Iyay kapakapta makom kachin kachaman kin kich, kakela kakin kich. Lord, tuan mo rin Paul tame pilkos ko siyang min Pilipay kan. Ang kich man sang wacho man sam. Lord, send hold firm, kolokol chang, kamor makom kachkiyang kich. Mahsen and more, hold firmly, O God. Man sam to hold firm the word of life. Mahsen and mamor. Yei masano kamui, sen kolokol kamui, kachange tiyang nanach mong yong, changay kamui, ewang kamui mang sam, longing for, desire for more, O Lord. Mang sam po kiniyamo pang kachto, amanaman kich, and painale, reward pan mamor masapilata po in sampawach. Kalangan ng kamu ko chaman, mapung, mapilpang katik, you are just, you are fair, sa palang mo justice, kambil pang katay ka manaman kich. Iyay kapakap, mang sam, maach mauran o napata, ach mauran sopayang kamoy, ach mauran mimiremoy, ach mauran pilata kamoy, lalapacho pay kang kamoy, pasangan maur koros masama maur ko po yung sampawach, ima sa pang katengki. Ikalangan kiyang kamoy ang muwiya coach, lalapachaman, Koch and Mac, Koch me limpak, me lalangach maur. Iyay kapakap me sen sopay sangach maur me suchopong, o sopay yang kamoy. Changay kamoy, pilata kamoy. Puwek remo me sa pantiyar pepol, remo me sa pantiyar kamaur, remo me sa pantiyar salatakla. Kalangan ng kamukaon Jesus, kalangan ng kamu Lord. Iyay kapakap kiyang kich kelay lomang sa meses chuanki, mang samap kamu makakiyang kich. Ipilay kapakap Lord sa ter limiti kamu. Ap na song koros masawiya sang kamelele. Lord, ach mong yung unsa kanopenta. San kamelele makamu kakwiya. Song koros greater things na nach more. O iyay kapakap, ama naman kichan lapwata Lord. Tama sa lapwata ni sampay imapan lapwata remunan lang. Tama sa pilirati apilpan rairti. Lord, tiyay kapakapa manaman kich, so chilipilipil tama kin lakti na nach more. Maing sama nganay so mak, iyay kapakap maing sam, lapwata Lord, makan miya. Iyay kapakap maing sam, nganan par, nganan masako maing sam. Salo Lord Jesus, nganan pay kasal, nganan sucha kamelala, maing sangwach Lord, ti rati, kausi, richingatayawe mong yung o Father God. Ach mong yung unsak Lord, and rich tang kami, puwag remo kalep masakaktiyar sa latakla. Maing sa meman mepil bounding o Father God, tapil sila siltiyo God, richitiyo God, na isangan kamelalakan mesutyo pung melikisang sa palang mamasan, mauwang sa palang mamasan, may isang watyo God, iyay kapakap, Lord, nga na mo kalip makaklusan up, nga na mo kalip makakasalata ka lamang sam, ama naman kich. Kapag nga mara mo kalangan, Lord, iyay kapakap,
Amanaman kich mapampitoy way sang Lord, nanumacho, Father, the wasayo mesamimian al marainan ranach. May you bless, may you open up the door, oh God. May you empower, oh Father God. Kakela ka, Lord Jesus, kasalata ka lao maing sam, amanaman kich. Kalangan ng kamu maing sang watch, kalangan ng kamu, Lord, ewe mongyong. Ngana mo, Lord, and deliver. Ngana mo yan, go before them. Chiyang lao, Lord, kau na pata, ewe wasa, kau na pata, ewe more. Pokarusia masapan interact with, oh Lord. Ngana mo maing sam, and tatang kiya manaman kich. Kalangan ng kamu, Lord, tikaping kiyang kamu melen, sa polang mulimpa ko kalangan, po naman kich may sangwach. May you bless, Lord Jesus. Kapaya tayo will more, will panaynay, in and out, oh God. Lord Jesus, nang wasa koras maramimia. Iyay kapakapo, Lord, your mercy, your grace, Lord, upon each and every one. Glory to your name, Jesus, sa kiyang kamukaping lingan, wow, may sangat, oh God. As you alone deserve. In Jesus' name we pray. Amen.